Pemerintah melalui Kementerian Koperasi wan UKM telah menyalurkan bantuan sosial produktif atau bantuan langsung tunai sebesar 2,4 juta rupiah kepada pengusaha mikro yang terdampak pandemi virus corona. Bantuan itu pun disampaikan wakil rakyat di DPRD Banjarmasin wayah kegiatan penelaahan wan aspirasi masyarakat nang menghadirkan warga Kelurahan Sungai Jingah. Pemerintah melalui Kementerian Koperasi wan UKM telah menyalurkan bantuan sosial produktif atau bantuan langsung tunai sebesar 2,4 juta rupiah kepada pengusaha mikro nang terdampak pandemi virus corona. Bantuan itu pun disampaikan wakil rakyat di DPRD Banjarmasin wayah kegiatan penelaahan wan aspirasi masyarakat nang menghadirkan warga Kelurahan Sungai Jingah di kantor Kecamatan Banjarmasin Utara di Jalan HKSN Banjarmasin, baisukan Sabtu 31 Oktober 2020. Dalam kesempatan ini, warga kada hanya menyampaikan keluhan atau aspirasi nang ditulis pada selembar kertas, namun jua diberikan formulir bantuan sosial tersebut. Siap. Anggota DPRD Banjarmasin Bambang Yanto Permono wayah ditakuni Prima TV usai reses sangat mengapresiasi dengan adanya bantuan pemerintah tersebut guna meringankan beban hidup bubuhan pelaku usaha kecil di Banjarmasin. Wakil Ketua Komisi 2 DPRD Banjarmasin ini pun meminta konstituennya untuk segera mengajukan permohonan sesuai dengan formulir yang telah dibagikan oleh pihak kecamatan. Menurut Bambang Yanto Permono, bantuan ini sangatlah bermanfaat di tengah pelaku usaha kecil nang wahini tersiok-siok menghadapi dampak dari pandemi virus corona. Politisi Partai Demokrat ini pun berjanji menyerahkan berkas atau formulir bubuhan pelaku usaha kecil secara kolektif ke Dinas Koperasi Banjarmasin. Ya, bantuan permodalan ini mudah-mudahan bisa meningkatkan kesejahteraan hidup mereka, juga usaha mereka bisa berjalan secara maksimal. Nah, harapan kita mudah-mudahan semua yang kita ajukan bisa tercover semua. Karena kalau kita lihat, usaha kecil ini memang sangat membantu pertumbuhan ekonomi. Bagaimanapun ini harus kita giatkan sesuai program pemerintah pusat, mudah-mudahan bisa maksimal ke depannya nantinya. Pak, pengembaliannya gimana tuh, Pak? Nanti kita koordinir kepada kawan-kawan, silahkan kumpul. Nanti akan saya sendiri yang menyerahkan nanti ke Dinas Koperasi di kilometer 6 atau di Jalan Pramuka tersebut. Kegiatan penelaahan wan aspirasi masyarakat di masing-masing daerah pemilihan ini dilaksanakan selawas 3 hari, mulai 31 Oktober hingga 2 November 2020. Supaya kada mengumpulkan urang banyak di tengah wabah virus corona ini, maka masing-masing anggota dewan dibatasi hanya membawa 10 orang konstituen wan pertemuannya pun diatur secara bergiliran. Aspirasinya pun ditulis di kertas nang sudah disediakan.